Iya. Wih, luar biasa, tepuk tangan untuk Jaran Sikep Gong dulu. Jojo juga Bangli nyaman sih, udah aman ini. Ini kunci. Tapi luar biasa, Sikep Gong, oh, tukang jegogé paling ganteng. Wih, ini mau kacamata? Oh, udah orang keren. Apa dia? Baju putih, udeng batik, kulit biru dongker. Sing gitu. Apa nih apian nih jadi itu naik. Saja. Oh, apalagi di dalam acara yang sangat berbahagia, yaitu ulang tahun pemuda yang ke-40. Nah, STT apa tadi? STT Karang Taruna Merta Nadi. Oh. Karang Taruna Merta Nadi ulang tahun yang ke-40. Mana suaranya? Aduh, betik gitu, saur. Gesit. Gesit. Wih, ngiring para tamu undangan, nggih, semua. Nggih, dulu sekarang aja dulu. Katuran boga sematra. Ah, niki wénten nasi jinggo, élingang sané masemat kalih niku ulam ayam. Oh, ayam. Sané masemat tiga niku ulam sapi. Oh, sapi. Sané masemat empat, ampunang aja. Eh, wong. Jangan ceper. Jelas. Ada, tapi luar biasa ini, oh, pada malam hari ini, oh. Bajang-bajangé lén mererot. Wih, ini nak dua-dua boleh tongos negak. Maksud sini? Ané jegég-jegég mapunduh jegég-jegég. Oh. Ané ganteng-ganteng mapunduh ganteng-ganteng. Oh, gitu. Ané jelék-jelék nyebar. Tadi nyebar. Bang Sarwan. Iya, jelas. Gitu. STT Merta Nadi. Uling ada STT kan kok keren. Apa tuh? Merta Nadi. Merta? Merta itu artinya kehidupan. Oh, merta kehidupan. Nadi itu artinya kesuksesan. Kesuksesan. Berarti STT Merta Nadi sukses membangun kehidupan, memajukan nama Bayung Gede yang sangat luar biasa. Oh. Semoga ke depannya makin kompak. Aja. Apalagi jadi ranah raga, jadi apa adané, bapak jadi apa adané pengerupukan. Ah, bapak pengerupukan. Oh, pasti kalau naik ogoh-ogoh. Naik ogoh-ogoh pasti cara di Gumi Cangé Denpasar. Engkén. Ngelah pemuda-pemudi ajak 100. Hah? Muat teko 45. Adi, oh, 45 sih liu. Ngapa liu? Man? Yén sing ajak empat, ajak lima, berapa ogoh-ogoh? Gitu. Ah, kalem. Luar biasa. Luar biasa. Wantilan megah. Megah. Nyén sing nawang gumi Bayung Gedé. Wis sombong. Cak gedé Bayung ini. Bayung itu? Bayung itu gedé. Makanya ada itu Bayung Gedé. Oh, yang Bayung Cerik ya. Itu daun nih. Oh, sing iya. Nyaman sing ngungsi. Oh, yang Bayung Gedé, yang Bayung Gedé. Bayung Gedé megah. Megah. Oh, wantilan. Nih, keren wantilannya. Keren. Di belakang, wantilan Indonesia Raya. Apa tuh? Dari Sabang sampai Merauke. Tuh, Kabang-Kabang tuh. Kabang sampai Merauke, nggih. Asalnya di Indo kan bersih, aku di Kutila Kabang. Sing gitu, mundur luwung deh, ada. Nyangro, pih, luar biasa. Payas, joh. Iya, joh. Di kantor desa lama. Oh iya, ada baru. Wah, baru, baru. Sing tahu tapi dia. Tapi sing sombong nih. Tumben jani dini ngigel ke Bayung Gedé, tumben jani ngencep pintu kamar mandi, mapintu gebyong. Wah, ci macem-macem, gumi sugih mula kéto. Sing ja sugih anané. Ditu kebiung kénkén mukir, mukir. Apa mukir? Man, man pada. Sing. Man. Ngenceng. Coba ci ngenceng pisan. Nggih. Dia ngenceng begitu, barang biok gitu begitu. Oh, to ditu kebiung, berarti sing ditu kebiung. Man. Ditu usah. Nah, Tapi keren bener kan di kantor désa lama, lama kan biasa. Oh, gitu. Ini boleh. Oh. Kamar mandi di belakang misi tanaman hias. Dia tanaman hias tuh. Eh, lumpur dalam. Kan belum hiasi tembok, ada siapa sih namanya? Sing gitu. Tapi keren ya, dini pintunya otomatis. Otomatis ya. Wah, elektroniknya maju di Bayonggedé. Segar? Iya, cang mau petang pintu. Yuk. Oh, mereka celana srek. Ya, mereka celana mau buka beli dia. Kreo. Ini penajam, yuk. Srek. Kreo. Terus mau buka, ternyata pengancingan sing misi. Terpaksa ini cang. Sing jadi. Ya, so, cang bingung, cang. Bingung ciné. Cedok sing ada. Wih, cang ini. Terus si ada si cedok, maksud cedok nih, cedok. Iya, masa nggak sih lelebang gitu? Cedok di tengah sing ada. Oh, sing ada. Begitu mau takut, yang paling jadi cedok apa? Wah, nih, pergi ke uang keren. Menen. Di Bayonggedé nak sing nu cedok. Mana apa? Shower. Oh, shower, oh, si shower. Nganggon keran. Keran. Coba keran ini, hidup aku sudah ya, gitu. Punya. Hidup aja keran. Oh, kira kalau hidup aku keran lain, cak. Mau hujan hidup keran lain. Tumben jani nu bukan keran, kalau di kobra. Iya. Kira angin dia betul sih, ya. Eh, lengah. Iya. Lo ada nih, ya kan, pesu, namanya begitu. Nah, apa cak lakon di panitia? Iya. Pak, ada sih pesu, ya. Pergi lengah, nih, ketawa bencana. Oh. Ini di Bayonggedé nak nganggon sanyo, pangkeras ya, gitu. Oh, gitu. Hidup nganggon sanyo nih. Ah. Pesu ya. Pesu ya. Hidup aja sanyo. Teh. Wih, kita bunyi. Hah? Hidup keran bebok kirat. Wah, ternyata sakti-sakti di Bayonggedé. Iya. Dia manusia. Men keran bisa lekas. Lekas ngéngkén. Tuni dari lipi. Oh. Kira nang bejepok lekas. Apa tuh? Dari bojong. Ngéngkén, no? Kira, wow, wow. Sing itu maksudnya. Tapi ada yang berbeda pesu ya. Pesu ya. Hebat. Hebat. Dia beli kali sama orang ini. Pasti kacau, sama manusia. Ah, benar. Om Swastiastu. Oh, ciri-ciri kan agama Hindu ini. Nén malu. Iya. Oh, jet mau pinjam apa? Adi kéto-kéto amun kurenan mara aluh. Bu, yén kéto kurenan uli tipe cewek boleh. Adi? Itu ada tipe cewek 3M. 3M apa? M, M, M. M, M, M. Mental, medun, milehan. Tapi yén adi kéto-kéto amun kurenan aluh. Apa maksudnya? Jujur, rainan kayaknya Galungan. Hah? Sing perlu jahitan. Hah? Jitnya jelapin busung mau gebogan di situ. Terus kita pinyukan jitnya. Mau MC nih, coy. Oh. Ini ratu jejer nih. Pokoknya di anu dua nganggo kursi. Bos gedenan jit. Cicing, ampura kok, kayak, ini lu mau panggil ya, sini, mau, kayak. Cicing tadi gitu. Gitu, Pak. Tapi yang mau kayak itu mau kenyang. Mau kenyang? Mengingatkan seseorang yang sangat menyayangi cang. Iya. Dadong cang Juman. Nelek nane luwungan. Iya, dadong cang mungut dua asa tiban, gitu, jegeg. Jegeg, kalau sangka yang naik kopi, sing perlu dia gula. Oh, sing perlu. Dong, kopi sik deh dia gula. Baik. Ah, cium kopi nih, soleh kenyang dadong nih. Iya. Manis. Manis. Kopi, eh? Pahit. Dia ada yang kopi manis nih, lah, ya. Nah, nah, gitu. Nah, ya, orang cara dini, cara ini di Bayonggedé. Bayonggedé. Boleh. Aji kelas penonton boleh. Apa tuh? Nih madan kelas VIP. Oh, VIP. Ah, karena di luar kemerdekaan. Kemerdekaan. Nah, ini peteni kelas ekonomi. Ah, ekonomi. Nah, ini dajane kelas lah. Nggak ada bos. Lah tembok. Aja. Tapi ngomongnya masalah Bayonggedé, ngomongnya masalah apa namanya STT Mertanadi, Hah? Do, ci macam-macam. Do macam ini. Ah, STT ini penyangga serba cepat. Cepat ini. Pasti cara ngigel si Cina lo. Ngigel di Denpasar, di Wantilan, sini di sini. Weh, malu berangkat, Wantilan, jangan. Tawa malu berangkat. Tembok nih, kan. Si sombong. Wantilan sini, kan, sombong, weh, mau batu selam di sisi. Mau ngange reot. Masih cilik 12 menit cang negak sing ada apa. Yén dini tolih. Mara ngejang cit negak kondén 5 menit kopi teka. Kopi teka. Kondén 5 menit téh teka. Saja. Kondén 5 menit nasi teka. Oh. Kondén 5 menit jaja teka. Kondén 5 menit rokok. Kondén 5 menit bir. Bir, bir. Kondén manunas borina mulai. Cilakané yén gua bangun nunas, nunas malu kopiné. Gua kepedayain. Iya. Imang igel mai. Apa imang igel? Makiré. Oh, makiré. Mula yén Bangli to imang. Oh, imang to makiré. Oh. Nggih, ring para uleman sané wau rauh, terus saudara genah. Nggih. To ibu ni makacil kanduk to apa kada jadinya. Sing sandalé sing depukena. Sandalé sing depukena apa kurenané ilang sandal. Sing gitu. Cina sombong orang. Karena biasa gitu dong. Jangan. Nih. Patuh. Cara iraga was nongkrong ada timpal. Iya, iya. Apalagi ada acara rame-rame gini. Hah? Pasti ngaba korek. Korek. Ngaba rokok. Bener. Ada betimpal ngaba rokok duet. Hah? Sama jaja-jaja bayu. Iya, iya. Bin pidan dia kailang korek cai. Oh, gitu lah. Ah, makanya patuh cara ngajak kurenan gitu masih. Iya, iya. Ada iraga lengkap ngajak kurenan, ngajak panak. Bener. Begitu timpalnya bisa ada ngajak panak duet. Men, sama jaja-jaja bin pidan dia kailang kurenan cai. Sing gitu. Sing ada kan lah. Jadi sombong mara ci di gumi ci igel ya. Iya. Ci nyacatin gumi Denpasar. Kalau saja, toleh nak duni, apa penyangro itu? Itu aja. Oh, mengenal ayam. Jani cang gendut banget. Ayo, kan? Selo cang bang. Tuh, selo. Selo manis. Ramah lingkungan. Ramah lingkungan. Wih, ada jaja yang paling gagah. Dan sumping. Aduh, lo sumping paling gagah, bagus kan jadi jaja. Iya, jaja sumping itu jadi yang paling gagah. Tadi gagah? Ya, sing gagah, sing lama. Tadi gagah malu. Baru apa? Buka. Buka, aduh, buka. Tuh, boyo aneh kan jadi sumping itu. Oh. Sing srek. Wah, ternyata keren. Kayaknya ini kan ada sumping masuk penjara. Maksud sini? Matahan. Oh, mata. Matahan. Coba karena cang mulai dari sumping matahan. Oh. Nyelekak di kolongan. Kan tuh banget, Bu. Campur pikir, aduh, kayak caranya kang igel, kolongannya nyelekak jadi sumping. Kopi ya, kopi. Kopi, oyong cang seksi nya kuat. Téh, oyong seksi nya kuat. Mana iya? Iya, oyong cang seksi nya kuat. Bir, wih, bir mau ke botol, lah seksi nya kuat. Men, wih, campur nasi jeratu, padahal kayak cara tiang igel, kolongan tiang bisa aja sumping. Men, ternyata sumping lunasan di luang itu aja, lu gitu. Tuh layak bahasa Cina tuh ya, Bang. Ini juga ada Gojek yang ini. Nggih. Kemarin sesuai match nih. Kemarin style. Baju badang. Kulit semua. Dia baju isi lumut. Cik itu perwadan, makna mangku nggih, jero mangku nggih. Sebenarnya tuh, ah, that's right, brother. Wih, kita keren, keren. Dia kayak ke tiket Gojek, maksudnya. Ini kengken gumi ini ngadanin. Oh, ini boleh, ane sing malu. Kengken. Jadi durinan meja selem, oh, jelas. Apa? Kayak tidak kayak kelih pas dari jero Indonesia. Udah sejasane kok keren. Oh. Dia dari duit dah. Apa? Oh, jelas. Apa? Lihat kasih. Berjalan kok ini sana-sana itu mah, iya. Menurut itu masih? Hah? Menurut itu? Wah, itu jelas. Apa dong? Tuh, bidan pasti dadi kadus. Kadus. Lihat dusun. Mantap sih, nih. Oh, orang lihat kasih lewat. Antewi. Antewi, Antewi. Udah keren. Keren, lihat bekasnya kene, besi lihat bekasnya. Ternyata kawan sih, ini mana disiplin. Disiplinnya? Tamu undangan wajib administrasi, Bang. Iya. Oh, tanda tangan. Ini kan nggak malu. Iya. Tukar kupon berhadiah. Tukang tongos ini boleh. Pengen. Angin-anginan. Oh. Tuh madan cewek pekerja keras. Tadi ada. Suruh ngajak batu saking mambu. Mas sempit tuh ya. Bila barang boleh. Sing gitu yang ada cewek kene tuh hubungan naik. Nah, ya. Ini keluikan Bangli ini pada Bang. Sing ada unduk nih, yang ada yang cang orang nulungan bumi cange. Sing ada unduk di Bangli itu bumi sugih. Denpasar mau lacur. Apa lacur Denpasar? Apa ini Denpasar? Apa di Denpasar sing ada apa? Di Bangli mara megah, sugih. Bungut. Gusti Sugih. Sekaa contoh. Apa? Di Bangli ngelah gunung. Gunung Batur sebagai ikon di Bangli né ngelah Kintamani. Bangli ngelah to Gunung Batur. Oh, Gunung Batur. Di Denpasar ngelah gunung. Nih. Eh, ngelah gunung, kan? Gunung apa? Gunung Samputan. Gunung Merapi, gunung. Eh, dodong gunung, gunung ke jalan. Jalan Gunung Samputan. Kok ketakon siapa? Gunung. Kan ngelah gunung. Sing maksud cai gunung ada di meledak. Eh, meledak kéné. Iya, tuh. Uli jalan Samputan, tuh ci meneng angin. Hah? Terus di suwung kéné meledak. Apa? Lu TPA, candung meledak kéné. Sing meledak. Apa? Kebakaran. Jangan lali kamu mana ya? Pengen. Wow, meledak. Kok malah besik kesugihan cai gunung? Nah, besik ada apa? Danau. Oh, danau. Gunung Batur dihiasi oleh Danau Batur sebagai ikon pariwisata, tamu liu melali ke Kintamani, cang ngelah danau ané luung, ci Denpasar ngelah danau. Eh, ngelah. Danau apa? Eh, danau, danau, danau tempe. Sing danau. Nanti sing dari Bali kamu. Sing. Ada nih kan buat danau tempe. Danau tempe. Danau nih, lingahné lemen tempe. Danau apa lamun tempe sing ngelah? Iseken tempe menurut. Sing ngelah sing ada. Danau indah nih keren sing ada. Sing sombong. Sing. Siapa lah? Danau. Danau. Gunung. Gunung. Nah, kan besikin takon ya. Apa? Ci uli kami. Oh. Ci ngelah pasih. Oh. Petang bener, Ci. Iya. Apa, Ci? Iya, iya, iya. Apa, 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 apa? Pasih. Uli kauh Jembrana ngelah pasih. Itu kauh lengah. Kauh. Uli kauh. Oh. Jembrana ngelah pasih. Bin. Begitu Tabanan ngelah pasih. Bin. Begitu Badung ngelah pasih. Denpasar ngelah pasih. Klungkung ngelah pasih. Buleleng ngelah pasih. Karangasem ngelah pasih. Ci Bangli ngelah pasih. Iya. Sing pasih, kalau ci ngelah pasih. Eh, ngelah cang pasih, matahari terbit, Semawang, oh, masih lebih. Lebih ke Gianyar lah. Nyén tadi nguang lebih. Oh, gitu. Ci ngelah pasih. Pak. Hah? Pak. Gede sih. Gede. Ada gede pasih. Bang, sing ada pasih di Bangli, be. Angkal cina sombong. Iya. Jangan Anda besar bicara. Pengen. Apa ci ngelah? Pasih. Apa? Pasih. Cang besik itu takon ci. Apa? Ngelah ci nak buduh. Lah. Ken. Ci. Hanya, ini rumah sakit jiwa itu. Di Bangli. Di Bangli. Oh. Kan katanya orang yang Bangli itu kan nak buduh-buduh. Karena nak buduh-buduh kan bisa berkomunikasi dengan nak buduh-buduh. Ini nak buduh. Ah. Ini nak buduh, kayak dia bilang, "Eh, buduh, buduh." Oh, gitu. Iya, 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 iya. Eh, buduh, buduh. Seingat kami nak di Bangli, dulu ini punya payung gedenya nak Bangli. Sini ada gitu. Itu argumen kita hanya sesama anak buduh yang bisa berkomunikasi. Ah. Udah tuni ini aja campur tuni. Cang. Maksud sini? Buduh. Oh, cang jadi buduh. Iya. Yang cang buduh berarti idalannya ini orang buduh. Tapi kita buduh, cang balik nak buduh. Nah. Nah. Cek, cek. Gede di mati. Oh, niki mik sumbangan uli Jawa. Cek. Gungde, adi mati, Gungde. Ya, namanya? Gungde. Gungde, Gungde. Mikir mangko. Adi tadi mati, adi mikir Gungde. Tanem. Ci belek, lengeh ci asal kebanget, tanem, bagus. Ini lemu, ini uli itu, uli julang. Dia, dia sulang. Bicara toké cari main, oke? Dengar, dengar. Dengar, dengar. Wih, sulang. Sulang. Gumi cari sulang. Sulang. Naon bunyi sulangé? Iya. Kanggoang doa aja. Apa doa aja? Doa. ada di situ. Oh, Nu aji gitu. Yén orang Dajané, hah? Likajano. Hah? Likajano. Oh, Likajano. Wah, sija Likajano yang ayo. Yang ayo. Yén delodé wah sija Likelodo yang ayo. Tawang sangkal Likajano. Inggih. Nyuang kurenan dajan umahé, hah? Itu madan Likajano. Oh, Likajano. Liné dajan umahé dah lu. Oh, yang Likelod. Likelodo. Yang Likangin. Likangino. Oh, yang Li Kau? Di Kawa. Oh, yang berarti yang di tengah, oh. Apa? Linganga. Linganga lah, ya. Mau ke balé, mau ini baju kotak-kotak. Cina mengenal Betara Aji bawa baju kotak, Betara Aji. Nah, jangan beli ini cara pos pecalang, pokoknya. Coba sebelah pasir gitu. Cih, apa? Pasih. Mana kuda, Ci? Pasih. Yé, Ci jangan mengklaim bahwa orang Bangli itu bodoh-bodoh. Man. Ci bani mengklaim orang Bangli itu bodoh-bodoh, kemudian orang Bangli ngelah rumah sakit jiwa. Benar. Salah. Apa maksud Ci? Justru orang Bangli ngelah rumah sakit jiwa, orang Bangli itu punya seger-seger, tek, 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 sing ada nak bodoh. Mana maksud Ci itu? Ada bodoh itu Denpasar. Adi, Cang? Yé, contoh. Iya. Di Denpasar ada bodoh. Oh. Tiga, Bos. Ke Bangli. Ke Bangli. Oh. Ke rumah sakit jiwa. Benar. Dia nak ke rumah sakit tu nak lali berobat. Mobat. Nak mobat. Oh. Yén cang yén jelema Bangli dia bodoh. Oh. Nyén mobatin nak bodoh di Denpasar. Nah. Nawang ci nawang. Hah? Ke bejemak. Sep-sep jin nih. Sep-sep umurnya. Sangkal. Tapi kan sing ini, sing kalah mental, Cang. Sing kalah mental, ya? Ini ada tari-tarian. Oh. Pemain jani tari-tarian di Bangli, Bu. Wah, bayu gedé nih, Bos. Senggol dong. Ini, ugal baris dong. Oh. Ugal baris akad dong. Ugal ini kan mana jadi ada di Bangli, Mas? Iya. Lu ugal, lu udah keras. Ole, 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 ole. Engkén. Udah keren baliho. Tawang sakal kéto. Ini. Alun-alun kota Bangli itu nganggon andesit. Apa andesit? Batu andesit, batu alam. Oh, batu alam. Yén to pacak aji sepaku, oh, belah andesit. Oh, gitu. Kaluang, baliho ni nentah, baiklah. Oh, berarti Andéna mau belah, apa namanya, topeng, topengnya belah, nasnya dan Sing, tapi insiden, ada kayak iya. Oh, insiden. Insiden. Kan bukannya aja ke PKB, udah mesti insiden gitu. Insiden, iya. Oh, barongnya, udah mesti itu barong. Ci sing nawang. Iya. Kenapa barong cangé ulung? Kenapa? Terus sengaja. Sengaja sini? Karena Bangli mau dua kali juara dua. Oh, dua kali. Tugasnya kan Denpasar dua kali juara tiga. Bangli ngelah ulung karena bumet maan juara. Suriake, suriake. Ya. Wéh, naoné sing pesu yang pesu sih. Sing dia ngomong mik itu model. Cek, cek, cek. Wéh, mik itu kéné. Cek, kéné, Pak. Cek, cek. Mik, mik lengah. Ini ngomong ini yang bakal kau-kau nih. Tadi nak ini lawan. Tapi, coba sih. Iya. Tuh. Kita ngomongin ngomong itu. Siapa dong? Jadi senjata nih ada. Sing kena. Oh, bener. Lemu kéngkén, lemu né, nah. Lemu kéngkén. Sing lah nyamolin doh, né. Ah, jangan né kali yang né baru bodoh. Né asli bodoh, né. Nah. Hei. Main aja. Main. Ente. Si maksud né, lengah. Ente. Maksud né yang mau Pokok pesu tu keningan mumuté, gitu. Mara, né nak mau kabar banyak. Dija keningan. Keningan. Itu, kenapa keningan, Bang? Si Abdul si tidak pernah ngomong. Sama ini di belakang, gendingang malu mumuté, mara gamelan jak sekaa gongé. Oh, gendingang malu. Oh. Mara gamelan. Oh. Mara pesu. Oh. Gendingang, gamelan, pesu. Gendingang, pesu, gamelan. Eh, mati. Gendingang. Gendingang. Gamelan. Gambel. Gambel. Itu gamelan. Sing bisa orang gambel. Kok bisa iki? Contoh. Gendingang, gamelan, pesua. Gendingang, gamelan, pesua. Eh, apa gendingang? Apa dia tawang kita gendingang? Oh, awaknya? Oh. Gendingang, gamelan, pesua. Pesua, gendingang. Eh, magending. Gendingang, gamelan, pesua. Magending awak ya? Oh. Yo, yo. Oh, siapa yo, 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 yo? Yo, yo. Dua tak mara kebita barak mara jelek ngetakta. Oh, honornya nih. Mula gelap lebihan. Apa? Lebihan, lebihan. Sing bisa ora lebihan. Ada sing bisa? Sing bisa ora lebihan. Kok bisa? Ada tuh. Contoh. Nak di Negara lebihan. Hah? Lebihan. Iya. Awak di Negara. Hah? Awak uli Negara. Oh. Aho, aho. Sing ngerti aja ngomong. Saya mau mencerna maksud ini kayaknya. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Oh. Mencerna sejawati sih uli ya. Eh, bener, bener. Oh, kéné uli Karangasem, uli Klungkung. Tadi mereka Barbie awak dijual terpisah. Mah? Negara awak onyo, onyo, onyo. Oh, lamun Negara awak tuh tonyo. Apa tonyo? Oh, kita tonyo, awak tuh tonyo. Sing. Awak onyanga, onyanga. Onyanga, onyanga. Maksud sih ya? Eh, ini dua. Uli duduk dua, duduk batis, awak deh. Oh, berarti ini awak. Ini awak. Ini awak. Itu, ya di Bangli terus terang kan ini tendas ya. Oh, betul. Kan di Denpasar. Ini tendas. Nah, ini lengan. Lengan. Ini batis. Oh, betul. Ini mara awak. Eh, onyanga kéto maksud awak tuh di Negara awak main celepa-celepa. Oh, awak tuh celepa. Celepa. Oh, iya. Yén pesuang iban gitu. Oh, iya, celepa awak, yén pesuang iban. Iban. Berarti yén ajak kurenan jumah kéné dong. Iya, iya. Bu, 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 awak, awak, awak. Sing kéto. Nah, ini bu, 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 awak, awak. Bu, bu, iban, iban, iban. Eh, kéto, kéto, kéto. Eh, sing, yén di Negara awak iban, gaduh-gaduh. Kan beli kondangan di Negara. Oh, ingat, ingat. Eh, awak. Oh, main awak. Awak. Main, main. Iban. Oh. Iban. Iban serep. Tadi mesti iban serep. Cadangan. Oh, berarti kan iban. Iban. Ini iban. Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Ayo, cang sing ngerti, udah, ya, di awak. Coba di setiap awang. Eh, masa cang iban, ya, iban si awak. Iraga bija-bija ngigel ajak telu. Oh. Pules ajak telu, makan ajak telu. Telu. Masa jani cai awak, raga iban. Sing kéto. kamu. Apa ké? Ké. Oké. Ké itu apa? Ké itu cara cang di Denpasar, ké. Éngkén to? Ké. Yé, di Negara ké itu ada di durin pintu, berang. Éngkén to? Godok-godok ké. Tuké to, di godok-godok ké. Nah, tuké di Negara bandil yo. Godok-godok ké. Godok-godok ké. Sing, yén di Denpasar, singkat, padat, dan jelas. Éngkén? Ké. Ké. Ké, ké, klé. Klé, klé. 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 Cik, cik, cik. Cik, cik, cik. Oh, cik, cik, itu nak bangkis. Sing, nak bangkis to. Apa bangkis? Cik, cik. Eh, mau bangkas, mau bangkis. Apa namanya? Apa mau bangkis, namanya? Siapa bulu tangkis? Oh, berubah to. Apa berubah? Bulu kéto. Cik, itu kamu. Hah? Cik. Koné ké kamu, cik kamu. Ké kena cik ke orang. Ké, kéto, klé. Orang ini ngerti apa, klé? Cik. Udah kéto bahasa Denpasar lo. Wah, repot aja deh. Klé, cik. Harus ingat-ingat bisa. Oh, klé, cik. Jangan ayam, klé, cik. Oh, berarti ya, nak di Denpasar singkat-singkat. Singkat. Dia kalau mau tabrak, tabrak. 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 Yén ora perempatan. Pempat. Oh, mesti gitu. Oh. Pempat. Oh, berarti ya di pempatannya ada dagang martabak. Si ada martabak. Ya di Bangli ketabrak kan, ada ketabrak telur, ketabrak keju. Martabak. Berarti singkat-singkat. Oh, singkat-singkat. Berarti ya yang ngomong ini, ada nak tabrak A, di perempatan Jalan Gatot Subroto. Kayaknya ada ini. Ini berarti ngomong, eh, ada nak tabrak. Di perempatan Gatot Subroto. Gatot Subroto dan Gatot Subroto. Singkat-singkat. Negara paling bagus. Apa bagus sini? Ya, Bangli kayaknya nak ngomong di Bangli. Ya, di Bangli serba O. Tadi gitu. Mengapa perlu O? Ada hiburan dari O. Di balé mayar O. Ada hiburan bondres O. Di Kondang itu O. Di Cedok O. Di Gangar O. Cepok kan habis tahun. Iya. Oh, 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 oh. Buin jangan aja deh. Nah, Negara paling aé. Eh, sombong sini. Negara. Negara. No. No. Ngelik. Ro. Apa ro? Ini benar aja kamu. Men. Negara, leklek ro manuna. Men. Ga. Oh, ga, manu ga. No. Udah jenis benar. No. No, ngelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Ngelik galak rengas. Oh, mantus dengan kejar barongsai. Barongsai makanya nak Negara paling bagus, Mam. Kayaknya itu kan. Mun celana agak bola. Oh, ah. Alat tabia di bawah. Oh, gitu. Pecah plaga di bel bola. Cik, malah kena tabia. Kena tabia. Banyak, ah, banyak, ah. Tabia biasa sih tabia. Oh, berarti itu yang orang sepatu sepatah. Yang orang baju baja. Sing. Sepatu biasa. Oh, sepatu. Eh, coba baju mana? Baja barak. Ah. Baju barak, ah, betul. Baju barak, ah. Oh, yén alih nak Negara to cocok dadi pemimpin daripada nak Denpasar aja nak Bangli. Saya dulu. Aduh. Saya ada. Nanti kalau rengas tegas. Contoh dadi pemimpin. Parisa ibu dak belum. Adi kéto. Baris tuh. Baris, membaris, membaris. Sini ke baris. Oh. Siapa baris? Bukan saya baris. Si bisa ora baris. Kok bisa ini? Contoh. Karena baru baris. Siap, gerak. Itu punya pasukan. Lencang depan, gerak. Ulang, ya. Tadi. Oh, kuang mriki. Oh, kejembreng sing misi. Aku kejembreng. Tuh. Kecek. Kejembreng. Kecek, ada itu. Kecek ada nih. Kecek. Ya, ini Negara kecek, asal suud ujan kecek. Tuh, kecek. Kok berubah? Aku berubah. Lo gitu. Oh, lo. Jangan kejembreng, ah. Kecek, kecek. Kejembreng. Nah, boleh tuh. Kejembreng. Siap, gerak. Wih, ini moro ya. Lencang depan, gerak. Ih, SMA. Tegak, gerak. Hormat senjata. Gerak. Oh. Coba nak Denpasar tuh. Iya. Siap, gerak. Lencang depan. Wah, sikat tentara. Oh, gitu. Aku gue nak di Bangli. Iya. Jadi pemimpin. Siap, gerak. Kencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Oh, masih ya, oh. Langsung saut pasukané. Iya. Oh, oh, oh. Kayak yang kayak peluru gini. Oh, oh, oh. Ah, makanya, nah, Negara paling cocok jadi pemimpin. Ada, ada. Guru-bernur. Apa guru-bernur? Gubernur. Oh, berubah. Apa berubah? Mula gitu. Oh, gitu. Gubernur pertama di Bali. Nyén? Uli Jembrana, uli Negara. Nyén to? Anak Agung Bagus Suteja. Oh, ada anak Agung Ratu Sida. Oh, iya. Iya, Kak. Oh, iya, tuh. Oke, itu contoh nak Negara cocok jadi pemimpin, jadi gubernur pertama. Oh. Jadi dilanjutkan Bupati Jembrana. Uli, ya, uli. Uli Negara. Eh, lengeh. Dija-dija kéto. Emangnya saya Bupati Jembrana uli Bangli? Sing. Sing ngelah, eh. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Oh, pasti uli Negara. Berarti kasih apa tuh? Kalau awak si awak coba perjalanan. Swastiastu, para jemaah sané wau rauh, terus dikenal. Né malu. Iya, iya. Né pedalem uli Negara. Iya. Ada nu dua nih, Bang. Ya, cocok jadi pemimpin Denpasar, Bang. Iya. Cang Grau. Cang Bang. Nah, cang kalah jadi pemimpin. Nah. Jadi cang, Ci. Iya. Nih. Nah. Cang, orang Ci. Oh, apa dah? Siap, Bang. Hormat senjata. Nah, cang besi ini. Iya. Mau gambar nih. Nah, iya. Ini nambah mau gambar, Mas. Hah? Mau gambar, Cang? Bisa lah. Hah? Negara juara satu mau gambar sing nganggon panggul. Ku sombong sini. Eh, yang di Denpasar kene munyin ada kena. Oh. Pak Duk. Pak Duk, Pak Duk, Pak Cu, Pak Cu, Pak Cu, Pak Cu, Pak Cu, Pak Duk, Pak Duk, Pak Duk, Pak Duk, Pak Duk, Duk, Duk. Oh, bener. Bener, ada itu benang barong, benang barong. Benang barong, Pak Cu, Pak Cu, Pak Duk. Yén kenal Negara lah. Pak A. Pak A, cuma, Pak A, cuma. Pak A, cuma, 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 cuma. Sira. Apa? Munyin gong. Apa? Munyin gong, sira. Sira. Eh, jangan salah. Nak Negara apa paling ngarang makendang? Iya, udah, Pak Dung, Pak Dung, Pak Dung, Pak Dung, itu jelas. Ya, baru jelas awak lengkap. Lengkap iki. Paka, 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 duduga, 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 sir. Oh, kenal lanang wadon. Oh, iya lebih keren. Si besi kita mau kenal, iya di dia udah dulu. Paka aja duga, aja duga, duduga, duduga, duduga. Oh, kenapa digayur lanang wadon? Betul lebih bisa kenal. Oh, punya kenal bang ini keren. Apa? Pak O. Pak Apengo, Pak Apengo, dudu dah, dudu dah, dudok. Dang, dang, dudang, apa, oh, pakai kau di dudok, siro. Yang di Bangli kan, gongnya metakon. Tadi takon. Siro. Siro, siro. Yo, nanti bunga. Siro, aduh, Pak Dudung, itu tenang. Nah, nah, Negara, nah, nah, Bangli, apa? Ih. Negara pemimpin. Denpasar penabuh. Eh, Ci, apa, Ci? Apa nak udah? Petang mencile di Bangli, nih. Nah, ini di Bangli. Nah. Satu minggu yang lalu dia tinggal. Di Bangli. Di Metro, di Bungku. Ah. Apa lah? Bangli. Bangli. Oh. Baru kita di Lun. Ingat. Dia tinggal. Bali TV. Kembali TV. Kan bisa Metro TV. Iya. Oh, Metro. Di Lun. Dia tinggal. Iya. Taman Bali. Apa lah? Bangli. Bangli. Bin pidan jelema Bangli né ngigel di Denpasar ring Negara. Sing ngidang upah anak Bangli. Nah. Né fitnah né. Bukan ngen, apa, Januari to, ci ja ngigel to. Bukan iya? To di Pura Kayang Jagat, to, to, anu. 24. Oh, keren. Ada, ada, ada. Nah, itu macam-macam. Ya, nak Bangli itu bagian matakon dulu. Matakon apa? Terus matakon. Oh, melatih kecerdasan. Ah, kecerdasan. Ada yang melatih takon dulu, contoh. Nah, siapa? Nih, takon ilmu negara yang second dua. Iya. Pidan SD koné pegat pertanyaan uli bungut guru, bungut caplok. Oh, kedua. Dua. Nah, coba jadi sautin pertanyaan jangan. Oke. Apa perbedaan aku dan saya? Buduh nih. Adi buduh? Masa aku ajak saya? Patuh, patuh, beda. Aduh, aku dan saya itu beda, bukan sama. Iya, aku tuh, aku, saya, saya. Saya. Enggak. Beda, aku dan saya itu beda. Tadi beda. Iya, aku tuh manusia. Men yén saya? Bojog. Oh, gitu. Coba, coba. Nah, coba, Ji. Lén, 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 lén. Apa perbedaan saya ajak aku? Oh, buin buduh. Oh, lén, lén. Lén, lén, jelas, lén. Waduh, aku saya, aku saya, aku. Lén, salah. Beda tuh. Lén, beda aku dan saya, itu saya ajak aku. Saya ajak aku. Pasti patuh ya. Sing. Yén saya manusia, yén aku bojog. Asik, salah, salah. Lén berbeda tuh. Apa? Yén saya, oh, ya aku lén. Adi lén. Oh. Iya. Yén saya, saya tuh Rejuna. Men yén aku? Bojog. Itu. Awak tuh bisa. Oke. Apa perbedaan aku ajak saya? Oh. Ya, ada dua. Yén aku itu kan A sih malu. A. Yén saya tuh S. S. Itu perbedaan sih. Salah. Hah? Ada salah? Salah. Salah itu maksud itu benar. Salah. Yén saya tuh, saya tuh S sih malu. Salah. Yén aku tuh A sih malu. Salah. Mana ya? Yén saya, oh, uli duduk dua, neked duduk batis. Begitu? Oh, gitu artinya. Oh, gitu. Ya. Ternyata betul. Tadi duduk batis. Iba kan dia nyawa. Nyawa apa? Cara ini ngerawat dulu nih. Kayak gini. Kan saya uli duduk dua, neked duduk batis. Oh, men begitu? Itu kan deh. Iya. Ada gitu tuh. Kocak, kocak. Oh, ngerti, ngerti, ngerti. Coba ulang, ulang, ulang. Kan saya, apa perbedaan saya dan aku? Ah. Saya uli duduk duur, neked duduk batis. Oh, men begitu, terus? Saya kan deh, ada dua nyawa. Tuh, apa tuh? Anu duni tuh. Tuh apa? Anu rawa. Kampung lagi jasa. Ngerti. Saya uli duduk duur, neked duduk batis. Oh. Di mana deh? Aku orang dah. Mana aku? Bojog. Bojog, bojog. Nah, kebayang tuh bojog. Jadi awak ngelah pertanyaan, Mas. Iya. Yén iban ajak dadua, nepukin cicing masike blura. Apa masike blura? Apa ada masike blura? Oh, masaki. Tahu, cicing masaki. Iban ngoyong apa magedi? Cang. Oh. Cang magedi. Cie, cemburu. Ah, cemburu. Ah, cemburu dia. Cemburu. Eh, aku udah cemburu. Iya, cemburu. Eh, lo masa cicing masaki yang magedi? Cemburu. Kéné ya, di kéné lo, mana kéné, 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 kéné. Aku sakit hati. Yang cari. Oke. Nepukin cicing masaki ngoyong apa magedi? Yang magedi cemburu. Ah, cang ngoyong. Cie, ngantiang giliran. Cie, ngantiang giliran. Ini cicing masaki, ini nonton itu. Sampean, mah. Eh, beda, beda. Iya, jago korban, jago ini. Ya, jadi jago ini. Mau yang Cina mungkin cicing masaki dia. Sing mung kéné. Adi? Wah, bahaya masaki. Kan kéné tuh. Sing, maksudnya gitu sih. Kéné. Adi cicing masaki. Oh. Di magedi apa ngoyong? Magedi. Ah, cemburu. Sing. Hah? Sing cemburu. Awak magedi tuh ngalih cai jak dadua. Iya. Ngorahin cai giliran. Awak yang beda-beda. 16 lah pertanyaan. Nah, cang, cang, cang. Nyén bisa alis ketik anéh. Eh, Pak. Pas. Sing. Salah. Salah. Eh, sing bisa sih. Jadi aneh. Sing. Sing. Bisa. Sing. Iya, sing. Itu maksudnya. Nih, coba, Ci. Nih, alis. Kejit aneh. Kan sing kita masa kene. Tidak. Nih. Alis. Nih, alis. Nih, alis. Oh. Kejit aneh. Ya, sing orang pertanyaan. Aja. Nyidang alis pedidi, kejit pedidi, gitu. Oh, benar. Benar. Alis kejit aneh, alis yo jit awak lah. Kan tidak. Jangan cuma pertanyaan ini berbobot kerja. Apa? Gini. Iya. Yang ada sampi arep kaja. Mulai kaja. Cek kaja sih tuh. Hah? Cek kaja tuh. Tuh kaja. Oh, kaja. Yang ada sampi arep kaja. Oh. Dija ikuh. Kelod. Ah, salah. Dija. Duri. Salah. Sepakat. Salah. Sing misi ikuh. Salah. Dija, dija. Salah. Yang sampi mikuh di jitné, kéngkénang wong ngeju. Tawang dija ikuh sampiné. Iya. Duur jok jitné. Belah. Nah, apa dia? Yang ada sampi ngelék kauh. Ah. Dija jit. Ada sampi ngelék kauh. Oh. Dija jit. Daging. Salah, ija ada unduk. Ngelék kauh. Oh, daging. Salah. Sing. Kelod. Salah. Nah, sampi ménggong nih. Salah. Mun. Dija jit. Dija jit. Ya. Aduh. Nak jit timpal lah tuh. Ah, awak kan bisa pertanyaan gitu-gitu, anu. Nih, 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 nih. Nah. Apa yang tolih ngejoh-ngejohan? Kuping. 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 Salah. Maling. Aduh. Iya, coba aja. Eh, coba aja maling tolih, ada maling tolih, set, pasti mulai ngejoh-ngejohan. Eh, yang mana lu udah nih sekarang? Aduh, weh, yang di Denpasar ada maling, weh. Woi, maling, kalau orang itu mau uber, tuh ujang maling, boleh. Ada buduk nih. Sini tuh konsepnya. Wih, eh, ada nang maling. Oh. Pokoknya, jadi maling. Apa cing itu maling? Masa boleh cing itu? Oh, nah, maling, oh, boleh. Nah, pertanyaan, minta tuh uber kan maling. Ini maling kuping. Hah? Ngejoh-ngejoh apa nih? Maksud sini? Bisa aku mau maling kuping ngejoh-ngejoh apa tuh? Ini ada orang maling kuping. Kok bisa? Apa ngejoh-ngejoh apa? Maling kuping. Kupingnya maling. Sing kéto maksudné. Kéto. Hah? Apa boleh ngejoh-ngejohan? Oh. Apa kuping salah, di bener maling. Dia orang maling, dia maling boleh. Kenapa kayak gini dia maling kuping boleh? Dia boleh bener yang nak maling. Sing kéto maksudné, lemah ya, parah sih, weh. Itu iban ya badang. Sing maksudné, tuh, iya kan lengah. Kok ada maling boleh, kan sing nggak uber, gitu maksud. Tuh, bu lengah yo. Bu nak maling, iban nyawab kuping. Ini maling kuping. Sing ada orang maling kuping. Bu nak maling apa dong? Orang maling. Aduh, aku udah masuk. Nih pertanyaan lain. Ini. Anak cakep. Nah, apa krek, krek kejuaraan yang empat? Aduh, cari kawan. Jangan saya nyautin deh. Krek, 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 kejuaraan yang empat, yang empat tuh krek, krek kejuaraan. Oh, gitu. Nah. Berarti nak nyampat tuh malah penyakit kreatif. Ada ya? Banyak gagasan. Banyak gagasan. Siapa dia pertanyaan lain? Iya. Tawang si kambing. Kambing. Ada kambing empat. Empat. Lari dua. Dua. Bin kudun. Dua. Salah. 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 Kudun. Pindah papat. Tadi dua. Kambingnya lari-lari di tempat. Wah, jangan lah. Apa? Ini ando kedis. Liuné 50. Tembak besik, kuda nu. Empat. Apa? Apa sing ngasang? Mana itu? Sing ada sisa. Ada sisa. Coba dia ada grab dia sekat ke desa dia mati. Dar, lu naik sabra. Sing ada sisa. Awak lah. Ada kedis seket, kambing papa. Ané melah kambing némbak sambil lari di tempat. Udah dong. Apa tuh? Pertanyaan apa bunga deh? Ada kambing papa. Ada kedis seket. Ané melah kambing némbak lari di tempat. Udah dong. Ané témbak apa? Apa masih? Lu mau kayak tukar kompor. Ini contoh. Iya. Ada kambing empat. Lari dua. Lari dua. Di dulu. Papa. Salah. Dua. Salah. Salah. Enam. Salah. Dua. Salah. Salah. Dua. Tengah. Ini dua. Ini dua, ini yang lain. Au. Jelek, jelek. Ini ada nih pertanyaan gini. Iya. Biji kita nyawa bebas. Ada kolam linggah. Kolam linggah. Oh, kolam linggah. Oh. Kedalaman 1000 meter. 1000 meter. Tengah tuh ada punyan apel. Punyan apel. Punyan apel mabuah nget. Di duur punyan apel, ada celuluk. Kéngkén carané ngalih buah apel itu. Alih. Beda. Alah, biasa. Hah? Alah. Apa itu dulu nih? Penengin, penengin, caplok itu dulu nih. Hah? Kayaknya apa aja cara? Celuluk lalu ama. Kayaknya apa celuluk? Kayaknya cara. Angék, angék, angék. Yang angék, jualnya cuma mungkin celuluknya. Oh, kayaknya cara. Ini cara sih. Jangan. Jangan, jangan. Jangan. Éwérin celuluknya. Eh, celuluk kan tak lengar, celuluk kan tak lengar. Siapa ada punya apel? Oh, mula ya celuluk apel kalau punya apel itu. Eh, gede sing éwérin gitu, Bo. Iya. Kan ada celuluk. Ada punyan jepun. Eh, celuluk lengar-lengar. Itu kan nanti bising. Iya, awak, Len. Ada celuluk di punyan jepun. Baru, eh, celuluk lengar-lengar. Magending gitu. Iya. Lengar beliné masih. Eh, jawab dia magending. Dua, eh, coba, coba, mumpung iya, nah, jadi ini kan ada truna-truna, ya, truna. Iya. Ji truna. Ya, truna, truna. Ya, truna. Ini jadi kontes ada jodoh. Oke, boleh cekek-cekek, nak bayung gede. Oh, boleh pasti gede-gede. Ada bajang-bajang seket tembak besik kudu. Konyang. Tapi cang yang di payung gede, terus terang, ampun, iya, saya duluan nolak, oke ya. Wih, sombong. Sing sombong. Wah, bungut punya, sosok nolak. Iya, makanya cang tuh sadar diri. Iya. Sebelum bokeknya yang menolak, saya menolak. Tadi kita menurut ukuran sinya bokek. Cina kurang percaya diri, jangan percaya diri. Oke. Coba pilih yang ini kok. Ini liun. Oh, konyang baju putih, bicara manggur kok ini. Set, set, set. Nah, ada besik taksir, kan? Set. Ada cewek mobok gambahan. Magambahan. Ada cewek baju putih, uli kangin. Satu, dua, tiga. Ada nak mengkeb. Nah, dauh ané mengkeb tuh. Hah? Ané mengkeb tuh masih GR bicara gitu jadi gitu. Ané dauh itu. Nah, ané bawa di sana-sana pirang. Pirang. Oh, itu. Kayak ringsel tuh, ringsel ya? Oh. Nah. Emangnya? Tenang. Nah. Makané yén ngalih kurenan, ngalih calon kurenan, Iya. alih ané kita. Iya, tuh. Oh, kan gingsul di kéné. Yén ada nak gingsul di kanan. Oh, yang gingsul di kanan. Itu dulu nganggon kurenan. Adi gitu. Itu madan cewek penyayang. Penyayang. Ah, yén ada nak gingsul di kiri, itu madan cewek setia. Oh, setia. Kalau cang orang gingsul, banyak, banyak, banyak kéné. Yén ada gingsul kanan kiri kan wong. Yo. Itu penyayang dan setia. Oh, yang mau kejang. tas ginjal. Duh, juang. Jadi, bagus lah penyayang setia, penyayang keluarga, penyayang semua, semuanya indah. Iya, ada penyayang ginjal tuh juang. Iya. Sedulur. Ngapa? Yén cang rayuné gentle. Nah, coba. Coba. Hei, cewek. Siapa namanya? Negen. Duh, siapa namanya? Kamu dah. Ya. Ya, kamu. Ya, ya, kéda, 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 kéda. Siapa namanya? Hah? Komang. Ya, kenalin aku Ajus. Aduh, Ajus. Bungut si Ajus. Ajus sabar. Ini apa? Yo, Komang, cang Ajus. Hah? I just wanna say love you. Sing gitu. Siapa namanya, Komang? Ya. Ijo mangi bisanya. Ale muline sing ada. Ada mémé jak bapa, kepitu kelima kenda, muline mati dong. Lengar boy. Terus ngomong lah, Bang. Nah, sing kéto sambungané. Kéngkén? Ngalih sambungané. Nah. Suud ja ngalih alasan. Sebenarné ajak pesuda omah. Dini nak wani kumisan, di puan anak wani lengan, di telun anak sing metenas. Adi sing metenas. Iya, anak kamu elem kan sing ngenah. Ada nak antu ya. Hai, Komang. Aku ada kata-kata buat Komang. Nah, nah, nah. Lihatlah, Komang. Aku di sini tidak menggunakan alas kaki. Wes, untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau ada kamu alasanku untuk melangkah lagi? Hai, Komang. Perkenalkan, aku Aa. Ini jeneng ci Aa. Aa, iya, di negara Aa. Main di Komang? Ii. Main cak? Eh, eh. Jelesan dia macam. Ii, perkenalkan ini E, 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 Aa. Jelesan dia macam. Aa, Ii, Ii. E, E, ini ya, E, E. Komang tahu nggak kenapa hari ini aku nggak pakai alas kaki? Karena alas kaki aku di sana, joh. Sing kedalam. Apa ada? Sorry, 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 nah. Bon, alas kaki. Jangan dia ngerayu cewek tuh. Iya. Dengan lagu. Oh, gitu. Iya, jangan lagu. Mau dengan menggending mau bawa kayak. Halo, Mbak. Sendiri di sini? Yo, kan menggending mau bang nih. Bisa menggending, boy. Sing, sing, iya. Nih, mbokné baru higienis. Iya. Hijau-hijau nggak mau serbet. Itu serbet. Ada di baju saya serbet. Ah, model baju, model baju. Carilah lagu Badong, tuh, Badong. Ada lagu kasih sayang, Bang. Iya, ada. Ada keyboard ini, Om. Ada, ada, ini keyboard. DJ, main DJ. Keyboard, ini keyboard. Ya, ini kawan. Ini keyboard. Kok keyboard? Keyboard, keyboard. DJ, DJ. Ya, gitu, dia rayu, lain nak lu. Terus sih lagu kasih sayang tuh. Apa? Lagu kan wes. Yang di luar, nah, rayu Komang itu, Komang, Komang. Ini baru lagu romantis. Nah. Yén kéné mula saja, sekekena ati kén beli. Rasa percaya, ilang ragu di hati. Perhatian, kén beli. Ngalulukin hati. Dadi ulung tresnané jani. Iya, iya. Hah? Iya. Apa? Tuh. Iya. Tuh, ulung. Ini sudah. Oh, ini ulung. Apa? Ada dia. Apa ulung? Bisa tresna gimana? Dadi tresna ulung menggebu. Ini bisa jadi. Dadi ulung tresnané. Jani, jani. Coba dia. Apa? Ulung. Ih, ulung pesan cai. Ah. Ih, Komang mau ngaji pesan cai dulu pesan cai. Kabarnya kali-kali dulu. Tepuk, sing, sing, tepuk. Jadi gemeter gak tuh? Sing tepuk pesan cai. Ada. Gitu sing tepuk kan? Ya, ada. Itu pesan cai. Iya. Memang kata suara ganati. Kalau beli dekat di kalesan. Tumben jani beli merasa yen sing Komang di sisin beli. Hah? Yen I Komang sing di samping cai. Oh, jelas. Kengken. Sirah uyang-uyangan. Boké modik modika sirahé koné buang misi tetaneman. Sirahmu misi tetaneman sing cai. Ya. Iya I Komang sampai sing di samping cai langsung kengken. Sedih, sedih. Yen kanti Komang aja tengen beli. Komang sayang mencubakin beli. Ada nih kalah beli kena. Apa? Komang, lihatlah ke atas. Lihat di atas. Apa? Apa raab? Sing, di atas raab ini masih ada langit. Oh. Sekarang kan musim hujan. Hujan. Ketika mendung setia berada di langit, jangan pernah larang hujan untuk turun ke bumi. Karena hujan itu memang turun, bukan jatuh. Yang jatuh adalah aku yang jatuh cinta kepadamu. Awak tuh bisa gitu. Nah, coba. Komang. Coba Komang mapléta berdua. Apa mapléta? Mapléta. Ini baru nak pléta berdua ada. Lihatlah ke atas. Komang, lihatlah ke atas. Coba lihat. Itu lihat. Itu abang kau. Maaf, Komang ya. Komang. Oh, Mang. Saling. Aku saling. Ini salah, saling. Saling. Nggih, Mang, nggih. Ini saling. Nggih. Ini contoh. Iya, iya. Komang, ketika angin setia bertiup dengan kencang, jangan larang daun-daun kering berguguran. Ketika senyummu setia di hatiku, jangan larang aku untuk selalu rindu kepadamu. Komang. Ketika ada angin bertiup sedikit-sedikit, berarti itu awang ngentut. Tidak lanjut deh, dua cinta. Itu si Rayu lain tak lu? Ah, sekelan. Beda. Ini nak acara nak nu liu. Benar. Oh. Ada boleh awak ni, ya. Nyen. Aa. Ah, nyen. Aa. Raka Sidam. Aa. Kan Aa kita. Oh. Aa itu anak agung, Raka Sidam, bukan Aa. Oh, berubah. Aku berubah. Tadi apa tuh? Aa. Iya. Sing, ini aja lagu ini. Hah? Di bulan sing ngenah. Adi to lagon. Bener-bener. Gede, gede ulik ngelajur. Kenapa ini ganti lirik lo beli lagu Sidam lah? Iya, iya. Ada di manis nyepi, di ngembak geni, ngiriga ogoh-ogoh. Sing lebih. Lagu. Ada nih, ada terbaru lagu negeri gua, Raka Sidam. Beli demen dampingin hati, sayangi tresna sujati. Ini tadi yang ngening. Tadi. Banyak ada artisnya bermain. Aja. Makanya yang mau ketemu dengan Aa. Aa atau Sidam. Oh, jangan pulang dulu. Oh, sebentar lagi kita akan tanyakan dia ya. Iya. Siapa yang tahu lagu-lagunya? Coba. Leon, Cekan, udah hafal? Belum? Ini kayaknya tahu tapi belum. Ada gini. Padanggalan. Nang indah pesona bulan. Panji. Nggih. Keluarga besar. Oh, nah, yuk doang bayar nih. Saya bukan gitu. Mana? Keluarga besar. Nggih, besar. Saya berak-berak ini. Nggih, Pak. Boleh, Pak. Oh. Ah, untuk bondres sekarang makan di sana aja. Dia duduk di sisi-sisi tadi. Ini lah, tuh, ada yang mau langsung gitu. Ada langsung. Oh, tapi sebelum Beli Gung Raga Sidan, Raga lu menggending satu buah lagu. Oke. Untuk SCT Merga nanti. Oke, siap. Sing kena ben ngorahang apa. Hidup di zaman Kali Yuga. Apa nih, apa nih? Benar. Apa nih, mau beli ya cici kain-kain ini? Kacang hijau jepung. Di India kan mesti ada bahasa. Oke. JDD, sapa, jangsak, di paon. Tepung terigu ya cici. Kain, kain. Sing kena lungsa dengan jangan ngai. Sing kena ben ngorahang apa. Hidup di zaman Kali Yuga. Kala ngerasa ring angga sarira, solah manusané setata ngulurin indria. Sing taén takut kamepala. Pipis dadi ukuran manyama braya. Tutur anak tua suba sing kanggo. Merasa wong kita merasa bisa. Lamun pura dadi perkara. Kéngkénan. Nah, itu pokok pembesaran kan. Iya. Nah, itu sing tadi misal yang duduk nang dhuwur, ya, iya. Iraga sebagai generasi muda harus patuh dengan tutur-tutur anak tua. Bener. Sing dadi orang anak tua tekolot. Oh. Karena anak tua di madungan ada di bumi. Oh. Kéngkén sima tresna yang ada di Bayu Gedé harus tetap dilestarikan biar tidak punah sima dan tresna yang sangat dijunjung. Makanya ini gua patut contoh STT ini. Tidak jadi membersihkan cara ané acara jani HUT STT yang ke-40 tahun ini menyatukan dua banjar yang ada di Desa Bayu Gedé. Nah. Banyak membersihkan berarti suba raga setata inget ajak tutur nak tua. Patut ya dengan anak tua-tua. Iya. Cakup, cakup balang, luung titi, luung pangancan, luung biji pecak pejalan. Iya. Cakup artinya cakep, balang artinya bala, bala artinya masyarakat. Dumugi masyarakat sekel nuturi sané wénten ring Bayu Gedé, prasida setata mabesik. Iya, bener. Luung titi, luung pangancan. Luung titi, luung pangancan. Titi itu artinya pangisian. Pangisian. Pangisian itu artinya pegangan. Bener. Titi itu artinya jalan. Oh. Yang suka memiliki pegangan yang bagus, jalan yang bagus, tumbuh gigi pecak pejalan. Iya, dong. Apa arti gigi? Gigi. Gigi itu simbol ruh bhinéda. Ruh bhinéda ada gedé, ada cenik, ada duuran, ada petenan, ada jelék, ada melah. Yang suka ada jelék lawan ada melah yang bersatu, pecak pejalan. Pecak pejalan. Pejalan kija. Kija. Mencari yang namanya kesuksesan kadi STT Merta Nadi. Iya, selamat ulang tahun sekali lagi yang ke-40 tahun. Iya. Untuk STT Merta Nadi. Semoga ke depannya selalu kompak. Bisa menjadi STT kebanggaan Bayung Gedé, bisa mengharumkan nama Bayung Gedé, Benar. dan bisa diandalkan ke depannya oleh desa. Iya. Iya. Oke, sama demikian dari kami, dari Bondres BBQ, wantah sapunika prasida menghibur, yén wénten unjuk lungsur atur titiang, titiang nunas geng rena sinampura duaning kari wimuda dwi purun ngaturang ayah ring ajeng Ida Dané sami. Titiang Belalar. Tiang Bonal. Titiang Celo Thomas. Kami dari BBQ. Bapak. Santi. Om Santi, Santi, Santi.